Аммаҕа көтөрдөрү мүөттээх ыҥырыалары иитиинэн дьарыктанар Мэҥкэр бааһынай хаһаайыстыба баар. Быйылгыттан хаһаайыстыба көтөрдөрүн ахсаанын элбэтэн, бэйэ бородууксуйатын дэлэтэр сылтан кус-хаас ферматын тэринэргэ санаммыта. Амматтан Тамара Сметанина ыыппыт сюжетын көрүҥ. Мэҥкэрдэр бастаан утаа оҕолорун доруобуйаларын бөҕөргөтөөрү, сибиэһэй иҥэмтэлээх аһынан аһаары түөрдэн хонуу курупааскытын ылан ииппиттэр эбит. Кэлин бэйэ бородууксуйата туһалааҕын билэн, көтөрдөрүн ахсаанын, көрүҥнэрин элбэппиттэр. Кус, хаас, индюк, бройлер курусса, сымыттыыр курусса барытын ылбыппыт. Хайат ханныга ордугун көрүөхпүт диэммит. Онтон ол сайын биһи агростартап буолара оннук конкурс диэн баарын истэн бараммыт онно кыттыбыппыт уонна ол кыайыылааҕа буоламмыт үс миллион хаччы ылбыппыт, көмө ылбыппыт. Ол курдук хаҕаламмыт. Бу курдук бүгүҥҥү күҥҥэ диэри үлэлиһиччэбит. Бүгүн уже универсальная ферма диэн буолан турабыт. Маныаха бу сайын бырабыыталыстыба председателэ Андрей Тарасенко кэлэн хаһаайыстыба үлэтин-хамнаһын билсэн, инники кэскиллээҕин бэлиэтии көрөн кус-хаас ферматын тэринэргэ сүбэлээбит. Итиэннэ манна тустаах көмө баарын биллэрэн, билигин Мэҥкэрдэр Агростартап программа нөҥүө ылбыт үптэринэн, итиэннэ кус-хаас ферматын тэринэргэ көрүллэр анал иэс үбү ылан, көтөрдөр турар дьиэлэрин тутта сылдьаллар. Каркаһа тимир буолар уонна сэндвич панелынан оҥоһуллуохтаах. Сүбэ таҕыс иэннээхтэнэр. Билигин каркастарбытын туруоруохтаах. Туруоран сыбааркалаах. Бэлиэтээн эттэххэ, билигин биллэриллэн турар санкция кэмигэр бэйэ бородууксуйатын дэлэтии сүрүн соругунан буолар. Григорьевтар бэйэлэрэ оттон баҕа санаалаахтар. Кэнкин постепенно бу куһу-хааһы иитэр бу птицеферма тэрийэн бараннар онно нэһилиэнньэҕэ атыылыырга. Оччо биһи улууспут таһыгыттан холор икки аҥаардыы үстүү тыһыынча куурусса ылар эбит буоллахпытына, билигин холор бу бэйэ фермалаах буоллахпытына, ол килиитэ арыйаччы этэ диибит. Бу курдук мэҥкэрдэр түргэнник ситэр салаанан дьарыктанар билиҥҥи ыарахан кэмҥэ саамай табыгастааҕын, итиэннэ маннык бырагыраамалар көмөлөрүнэн дойду, республика салалтатын өйөбүлүнэн олохтоох бородууксуйаны өссө дэлэтэн нэһилиэнньэни хааччыйар кыахпыт улаатар диэн бэлиэтииллэр. Тамара Сметанина, Михаил Мчанов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.